virus corona. Virus corona memang sangat menakutkan. Alai adong do virus kegunaan ni virus corona tu aka jolma nanaing mengadakan pesta. Gurang do di bagasa tikyo jolma gagal nikah ala ni biaya. Jadi dihamuna akan nasonika dope manang nadong berencana neng nikah. Sonari mahujoti hamu neng nikah. Alana sonari molo nikah hamu dak pola balga biaya molo nyudang jol madang roy. Jadi molo so nyudak pe jol madak si hataon ni jol maiba. Meresmi ho pernikah pe sonari dak pola gudang-gudang betu gereja. Hola dua halak pe. Keluarga laki-laki sahalak, keluarga perempuan sahalak, ya udah pendeta sahalak. Jadi dihatok bema kesempatanon unak sanga bulano pak selesai karonaon anggoi pesta dang boy be berbiaya 50 juta. Sonari biaya 300 ngaboy be. Hola mangan indomie pakai telur. Jadi dihamu akan nasonika sempat to kamu make sempatanon. Si pata ding gado ni hilalaon tuaka na akan naso punya biaya. Pahatok bema. Songoni majo sidohonoku tuhamuna akan na jomblo akan nasomar keluarga. Moleate, mohon diperhatikan.